Estudante Universidade Timor-Leste, UTL, ezije Tribunál Rekursu tenke tetu didi'ak fiskalizasaun abstratu ba konstitusionalidade revogasaun lei pensaun mensál vitalísia, no tenke halakon ona lei refere. Portavós UTL, Caetano da Cruz, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha loron 11 fulan Dezembru ne'e, iha kampus sentrál UNTL Dili, husu Tribunál Rekursu atu tetu didi'ak antes foti desizaun kona-ba konstitusionalidade revogasaun lei pensaun mensál vitalísia nian. Tanba ezijénsia UTL nian mak tenke halakon lei refere, tuir ezijénsia no akordu ne'ebé antes ne'e UTL asina ona ho Parlamentu Nasionál. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós UTL. Foho Maubere lakohi ona ezisténsia lei pensaun mensál vitalísia. Tribunál Rekursu tenke deklara konstitusionalidade. Ha'u lembra fali ba povu Maubere katak UTL nu'udar movimentu extraparlamentár ne'ebé dirije povu nia insatisfasaun perante sistema liberál no parlamentarizmu ne'ebé la reflete ona povu nia moris. Movimentu ne'e eziste ho ezijénsia prinsipál no imediata haat, mak hanesan: primeiru, kansela sosa karreta ba deputadu 65, no hapara totál transmisaun sosa karreta visozu. Segundu, halakon totál lei pensaun mensál vitalísia. Terseiru, alterasaun ba lei liberdade reuniaun no manifestasaun, ne'ebé impede ema nia direitu atu hato'o ideia kontra podér públiku. Kuatru, aloka orsamentu jerál do Estadu ba setór estratéjiku sira. Povu Maubere nia asaun manifestasaun mak konsege rezulta hodi kansela sosa karreta Prado no halakon lei pensaun mensál vitalísia. Maibé, liuliu ba luta ba kestaun lei pensaun mensál vitalísia ladauk termina. Ami hotu hatene katak oras ne'e iha ona Tribunál Rekursu nia liman hodi halo desizaun ba lei revogasaun refere. Tuir Konstituisaun da Repúblika Demokrátika Timor-Leste, perante artigu 118, númeru 1, mostra katak tribunál mak órgaun soberanu ho kompeténsia atu hala'o justisa hodi povu nia naran. Ho epígrafe ida-ne'e hateten katak tribunál ezerse justisa bazeia ba povu nia interese no realidade objetiva ne'ebé povu hasoru. Hanesan mós tuir siénsia direitu ne'ebé hanorin ba ita katak direitu ka lei ne'e la'ós siénsia ida ensik ka izolada, maibé iha relasaun íntimu ho istória, polítika, ekonomia, sosiál no kultura ne'ebé povu ida moris ba. Haree ba ideia Konstituisaun no siénsia direitu refere katak lei pensaun mensál vitalísia la reflete ona ba povu Maubere nia moris. Tanba faktu hatudu katak povu maioria sei iha liña kiak, malnutrisaun multidimensionál, dezempregu, saúde kolapsu ka grave iha tinan ikus. Edukasaun la garante kualidade, agrikultura hakrasak, bee moos kestionavel, estrada iha munisípiu to'o iha área remota sei kontinua grave. Saláriu mínimu traballadór ne'ebé la garante ba sira-nia moris, no problema estruturál sei seluk tan. Ne'ebé lei refere reflete de'it ba elite minoria nia vida. Sira mak moris luxu, goza iha klima independénsia ida-ne'e. Ba revogasaun lei refere, o Prezidente da Repúblika promulga liuhusi Lei númeru 7/2025, 29 fulan Setembru. Hafoin promulga tiha lei revogasaun pensaun mensál vitalísia, iha benefisiáriu kanteen na'in 30, husi eis-deputadu, eis-membru governu, no eis-titulár husi órgaun soberanu sira, hatama pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu liuhusi PDHJ, iha loron 24 fulan Outubru, i ba atu Tribunál Rekursu deklara inkonstitusionalidade ba regulasaun lei mensionadu. Tuirmai, ba kestaun fiskalizasaun abstrata susesiva ne'ebé Tribunál Rekursu sei halo, mak iha alternativa rua. Primeiru, konstitusionalidade ka inkonstitusionalidade. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.